What's her name? Mali. Her name is Amaris. Apa? What's your favorite song? Bikito. Ang ibigin ka. Opo. Who wrote that song? Tito? Yo. Ogie. Puji. Tito? Yo. Puji. Ah, Tito Pogi. Apo. Say hi to him. Hai. Puji. Hi, Tito. Hi, Pogi. Apa? You want to sing his song? Apa? Okay. Game? Game. Pangarap. Ay. Piki. At sa habang panahon, ikaw ay Nama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko. Pangarap. Ati Tito. Clap for Mary! Say bye to him. Bye-bye. Mama, Tito, Tete, Dede. God bless. Okay. Bye. Bye. Tito, Ogie. Puji. Okay. Bye-bye. Bye. Okay.